na ni ail ddechrau y sgwrsio y prynhawn ma, gyda sgwrs hynod o ddifyr, dwi'n siŵr, gan Manon Awst. Lle mae Manon? Dwi wedi gweld. Mae hi. Rhowch groeso cynnes i Manon, os gwelwch yn dda. Diolch am y gofod i ni heddiw i rannu fy waith a'r gweill, ymchwil greadigol i fandiroedd, a sut mae wedi siapio fy syniadau am y coleg, cydluniau ac hyd yn oed iaith. Mi fyddai llifo rhwng ieithoedd gan adlewyrchu fy arddull dwyieithog o weithio, ac yn yr hanner rhydd, mi fyddai'n gofyn i chi dynnu'r clustfona rhys. Bydd sain, rhythm a delweddau ynghlwm â'r geiriau yr un mor bwysig a'i hystyr uniongyrchol. Achos mae mawnogydd yn dirweddau amwys sy'n cynnig dehongliadau amrywiol. Maen nhw'n gydd, yn dawel, heb holl drama'r arfordir a'r copaon sy'n gwerthu Cymru i byd. Mae corsydd a mawnogydd yn diroedd ansefydlog, yn llawn gweilladau gludiog a photensial. Maen nhw'n gydlethu amser daearegol, botanegol a diwylliannol, ac yn gynefinoedd sy'n gwestynu ein arferion ac yn cynnig fframweithiau materol a chysyniadol ar gyfer ailgyfeirio. Ymunwch efo fi wrth i ni gasglu y syniadau corsiog. Fesiodd Awst corsydd Môn wrth baratoi ar gyfer arddangosfa y lle celf yn Eisteddfod Genedlaethol Môn yn 2017. Wedi fy magu ar yr ynys, roedd yn gyfarwydd iawn a'i diareg ac arwyddocad ei cherig arbennig, yn enwedig y rhai sy'n rhan o'i safleoedd hynafol. Ar y pryd, roedd Geo Môn yn gweithio'n galad ar sicrhau statws Geobarc UNESCO i'r ynys, ac roedd Cyfoeth Naturiol Cymru yn cynnal gwaith adfer yng Nghorsiau'r Flaenog a Bodeilio fel rhan o brosiect life Corsydd Môn a Llŷn. Mi weddish i gyneuafwr glyptiroedd wrth ei waith yn stripio haenau o leistyddiant garw, a themau'n codi lefel a dŵr mewn dreiniau a phosydd. Roedd y gorsgrwynau'n ddu hefyd wrth i'n cael ei hael gyflwyno. Ar y pryd, do'n i'n siŵr iawn sydd i ddehongli'r hyn o'n i weld, ond roedd rhywbeth am y dirwedd ddiffaith yma, gyda'r potensial yn berwi gan y wyneb wedi tanio yn y chynnig. Oesoedd dan bwysau yn suddo mewn breuddwyd gorsiog. Weighed down by limestone bedrock. Seconds ticking like minutes. Weathered, semi-permeable. More material than mind. I focus on breathing. Ro'n i wedi bod yn gweithio fo calchfaen o chwarae laber moelfra ers sawl blwyddyn, ac mi daro fi bod union yr un graig yn rhedeg o dan y corsydd. Sylfaen man gyllog yn creu cynefin, alcalin, galchog ar gyfer llu o blanhigion a bywyd gwyllt prin, fel gwlythlys, sef planhigyn gludiog sy'n bwyta pryfaid, tegeirian y cler a corn chwiglod. Galluogod grant creu gan gyngor celfyddyda ni i gydweithio efo Cyfoeth Naturiol ar y corsydd, a drwy ymweliadau gyda Dr Peter Jones, uwch ecolegydd mewn diroedd Cyfoeth Naturiol, ges i gyflwyniad i weiad y safle. Mae craidd mawn yn archif byw, ac yn ddogfen o'r newid i'r safle dros gyfnodau eang. Wrth edrych ar sampla bach o ddawn a mwsog drwy'r microsgop, yn laborder ganolfan biogyfansoddion ym Mangor, gallwn weld hanes paill, mân algau a pharasitiaid a strwythurau microscopic, migwyn,
sy'n amsugno dŵr o'r gors fel sponge ac yn anafu'r broses o ddadalfennu ac yn ffurfio mawn yn ara bach. Mae mawn yn gorchuddio 400 o arwynebedd Cymru ac mae'n storio treian o'r holl gasbon sy'n y prif. Mewn cors iach, mae 1 mm o fawn yn ffurfio mewn blwyddyn. Felly mae metr yn cynrychioli 1000 o flynyddoedd. Mae mawn yn cymryd amser. A mae'r safleoedd yma'n fapia dwfn sy'n ein helpu i ddarllen y gorffennol a dychmygu'r dyfodol. Mwyn i rhain fod yn gynefinoedd sy'n ffynnu ac yn dal carbon, mae'n rhaid i'r mawn a'r mwsod aros yn ei lle. Ond mae'r crawcwellt a'r corswellt sy'n tueddu i ledaenu a sychu'r tir yn cael ei pori a'i torri yn mlynyddol. Ac gyda help Emyr Humphreys o Wardan, mi gasglai sachau o'r gwair o gorserfeiniog a'i sychu a'i malu cyn ei castio. Gan ei cymysgu gyda gwahanol gyfuniadau o galch, alginad, cregyn gleision wedi malu, biochar a gwlan mwyn ceisio creu ffurf. Gwaith ar gweill ydy hyn yn bennaf oherwydd effaith y tywyd ar y deunydd, ond gyda chefnogaeth y ganolfan biogyfansoddiol a'r ganolfan ecoleg hydroleg ym Mangor, fel wyddais i greu prototype, sef prop cefliniol i ddal camera mawn ar y gors. Mae camerau yma yn mesur môr atmwm, sef gair Almaeneg i ddisgrifio'r newid naturiol mewn lefelau dŵr sy'n y tir, sy'n mynd i fyny ac i lawr fel tasar mawn yn anadlu. Cefais fy llorio gan y ddelwedd yma o'r mawn yn anadlu. Cors sy'n gorff enfawr. Ysgafn droed a'r batryma byw. Mae'r ffilm fer yma yn dogfennu digwyddiad ar gors Bodeilio, Hydref dwytha, o'r enw Cyrff Corsiog, lle gwahoddais yr artistiaid Teddy Hunter, Julie Upmeyer a Mary Rose Pritchard i gydweithio. Aros gors, steis i gyd. Treiddiau'r dŵr melys fy nghrys, ac i mewn i'r mawn am i. Mae'r galchfaen yn gysur, yn estyn am begynnau, ysgwyddau, chwi a dde, ac yn dilyn hen fap o heinau'r tir. Croesdoriad arall. Cyfres o ynysoedd byw iach, a minan gynnydd. Yn horth yn gorffwys a'r cadw o ddiwedd. Archifau yn y pridd, a'r dan i losgi. Mae Cymrydoriaeth Cymru'r Dyfodol wedi gefnogi gan Cyngor Celfyddydau Cymru a Chyfoeth Naturiol Cymru wedi fy ngalluogi datblygu fy ngwaith corsiog yn bellach. Ac ar hyn o bryd yn dod i nabod corsydd crenedig ei fionydd, ddim yn bell o lle dwi'n byw yn Caernarfon. Mae prosiect Lifequake Cyfoeth Naturiol yn canolbwyntio ar 7 ardal yng Nghymru, lle mae'r corsydd crenedig mewn cyflwr gwael, gyda 5 safle yn ei fionydd. Yn debyg i gorsydd Môn, dyma gynefinoedd bregus ar gyfer planhigion a bywyd gwyllt prin, fel tegeriannau'r gors a britheg y gors. Tra mae corsydd Môn yn ffenias yn cael ei dŵr o'r ddeiar yn benna, dŵr glaw sy'n bwydo corsydd crenedig.
Maen nhw'n crynu o dan draed achos bod llysdyfiant trwchus yn arnofio ar ddŵr sy'n casglu o dano. A mae bymder y mawn yn gallu bod hyd at 12 metr. Hyd yn oed y nyddiau cynnar yr ymchwil yma, mae'n amlwg fod cydbwysedd cynnil yn hanfodol i ffyniant y safleoedd. Cydbwysedd o bori, dreinio a meitholion. Mae'n amlwg bod rhaid iddyn nhw fod yn lydd, ond mae gormodedd o ddŵr yn gwneud hi'n anodd i bori, sy'n golygu bod planhigion fel cawcwellt, corswellt a jacaneithiwr yn lledu ac yn mygu'r mwsog holl bwysig sy'n ffurfio mawn. Ac ar dir addas ar gyfer pori, mae peryg ei blodau gwerthfawr fel bara'r cyffral gael ei bwyta, ac mae rhain yn faeth ac yn genefin i fritheg y gors. Pili pala sy'n ddim ond i'w gweld ar y mylon corsog y wlad ac yn dirywio. Mae rhain yn ofodau bregus a chylyddol, ac mae angen cydbwysedd cynnil iawn. Mae'n anodd cerdded ar y tir. Mae'r tyfiant yn drwchus, ond eto mae'n hawdd disgyn mewn i dwll glud neu ffrwd gydd. Mae'r corff yn suddo yn y mawn, ond fel petai'n arnofio ar mwsog. It's a balancing act. It's about slowing right down to notice, listen, respond. Feet prepared in porous ground. Material thoughts swelling, written and rewritten. Sights still sinking in as we struggle to orientate. Mismatched horizons keep zooming in and out again. Penetration of the mind until a distant memory is ignited. Sweet peat cuttings. Torri mawn yn bentyrra taclus. A pennau yn y gwynt ymhell o'r ddeiar gludiog rhag boddi mewn mawn madreddog. Meithrin cynefin, meithrin arferion, cultivating habitats beyond human habits. Language preserved in this live archive. Mignen, bog. Migwyn, sphagnum. Mwsog, moss. Mawnog, peatlands. Mawn, peat. I mewn i'r mawn â ni yn mwyn gweld trwy'r gors, stopping to notice peaty patterns. Cyfoeth naturiol, natural resources, different readings of the land and all it holds and supports, a vocabulary of unpredictability, a water hoard of words on precarious grounds, poetry trapped in peat like bodies, eerie preservation of the past and eerie reflections of the future, liminal local longing linking to a larger symbiotic whole. Corsydd crenedig a chorsydd cydbwysedd, yn athraidd ac yn amwys, ac yn lonyddwch. So what is it about peat that makes them so fascinating creatively? They're symbolic landscapes, portals between the material and the conceptual. They connect the present to deep time and to possible futures. They're liminal spaces between water and land, between balance and imbalance. They're stores of carbon, memory and materials, live archives with potential for diverse readings. They're spaces of mutuality. They're slow and thick and sticky and wet. The language around wetlands is negative. Bogged down, stuck in the mud, we speak of sticky situations, scenarios we usually try to avoid and resist. But what if we embraced and reimagined them? Embracing boggy, sticky material dynamics and situations, and embracing precarity instead of shying away from it.
Ahmad Singh suggests that precarity is a condition of our time. If balance and stability is impossible in a time of climate and ecological crisis, we must learn to sway and find alternative forms of support. Andrew Patrizio states, failure of the imagination sits behind today's ecological crisis. We need a leap of the mind. And of course, it matters what matters we use to think other matters with. Through my work on peatlands, I'm putting myself in alternative relationships to science, and in the process, material thoughts develop and shape my practice. Sculptures go beyond self-contained objects and become props or tools for traversing precarious territories and engaging intimately with the dynamics of a site. Ultimately, my sculptures will become stickier, but I know this will take time. Mi wna I orffen gyda hyn, a'i trwy ymgysylltiad materol a dod yn agosach at ddeunydd crau ein cynefinoedd, y mae modd ail-ddarllen ecoleg gyfoes bregus. I'll finish with this reflection. Is it through material engagement and intimacy that a rereading of fragile contemporary ecologies becomes possible? Diolch o galon. Thank you. Diolch yn fawr iawn i ti, Manon, gwych.